Kuminsá bo dia ku un meditashon kòrtiku i poderoso. Awe Dios ke pa bo meditá. Presentá pa Nairalyn Felicia. E título pa nos meditashon di awe ta Bo ta kere esaki? Marta i Maria tabata preokupá. Nan ruman Lázaro tabata hopi malu. Ora ku dòkternan no por a yuda Lázaro, nan a manda yama Hesus. Nan a manda yama Hesus i a bis'é, Señor, esun ku bo ta stima ta malu. Nan a spera ku Hesus lo a hasi lié i bin mesora, pero esei no tabata e kaso. Awe Dios ke pa bo meditá riba Juan kapítulo 11, versíkulonan 25 i 26. I Hesus a bis'é, Ami ta e resurekshon i e bida, esun ku kere den mi lo biba maske e muri, i tur esnan ku ta biba i ta kere den mi lo no muri nunka. Bo ta kere esaki? Apresiado amigu i amiga, kisas bo tambe tin un ruman ku ta hopi malu òf kisas bo tambe tin un ser kerí ku a fayesé. Pero awe Hesus ke bisa bo ku morto ta temporal. Hesus ke pa bo kere ku morto no ta e final pa esnan ku ta kere den dje. Pasobra resurekshon ta un garantia. Hesus ta e resurekshon i e bida. Bo ta kere esaki?